Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Jaipong ipia chalsi aru atum tong sekot pen pherang kyamai kangni. Preni phaing korai CR ni ada por phai khri sira achitim apor langhin constituency ke parlo Jaipong ahi thialong all party hills leader conference mati thi hek pen ipia chalsi Jaipong aru atum pen pherang kyamai kangni pon. Labangso pherang kyamai kangni ponang koki preni phaing koi arni BJP asong atum Jaipong pathua klamalong mai pedupon ahun ipia chalsi asong atum pen kachipa okdun puke ahok alam kali lapen latum ke ipia chalsi amunit kali pusi pherang kyamai along ningjepon lapen Jaipong se kachelang ahemalong sitami kahenwa dimdo an along sitami selambom lopuke ahok kali lapen BJP asong atum ke karcho amai pensim mas joining amai ke padopon thurong ke isi therak memi alam lopusi pherang kyamai kangni ahut ningjepon Fuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong News. Pesolong selang koting itu kan sekali jadi lameng yang tu kado kan Karbi Anglong orang kanta isi kado kilo kado tapi ini jawab ia lah segala puhelong patumi ni pai ingkoi seperti itu dari pengelong BJP itu isi meeting dulu, laswa meeting kang pon alam sepi, apa kebangke lem selong chairman apa kartu, laswa partisi, langhin along lah, BJP chairman itu masih tong lo, pente, asyik hai kartu, kita jangan itu tong lo, laswa halah dah kacet tong dun. La nadi UTP lapen te Karbi terangti lapen sonsing rongkar lapen te rensing timu alang itu haladak mas joining dulu taso mas joining abangke APSLC pensin angge dun pusi APSLC phana ke ini aben ke enpon kasi ahok pet alam abangke lai kali Hala Karbi terang ko bangta BJP amunit alang isa dura mata non mate BJP lang si kampen bomlang la pentela nali TV ko bangta ni tumolong ke hang kam nang cerap dun na putawe hala son thak si la son singlong har ko bangta alang ita nitum ke chiri mata sini ne Kala bangke teron siorong mesin ngajin sesuatu, tapi hala rensing timu lagi asal berading dan tak kongres itu bo, kita metu MIC, aku dah bangke langhin along ke kongres akan dijadi bangke, alang itu ciudel dah mat, amasi lan itu APSLC long si kongres itu mantap. Buhut nang pidun lapo pus la soyok si alang itu tak branch long ke wang ako sini tu bolong ke konani am meeting long si mazoning patalang ni pan ke pon betawela kasi alang si tame ditum APSC amunit pen si serendar dun pen ditum protekti kasi kadowe Karbi Arab Karbi Anglong asor si tame Rong asara tumaphan appointment notification CEM ari dengpen keron pon. Preni phaing korai CR ni ada por phai khri si apor malom diputar langso along rong asar atum aphan appointment notification CEM Dr. Tuliram Ronghang ari dengpen keron pon. Labang suamai along tim Karbi Anglong abitung doan CEM, MP, MLA, EMs, MSCs anparta Karbi Anglong Principal Secretary Mukul Kumar Soikia, Elvin Teron, Dhoram Singh Teron, lapen kapre ke thekere atum, lapen rongasar atum chetong dun. Pini bangso village court mati village council kasilam je aphan non ke dobom Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum kabor I mati EC resolution KN pen governors aphan kile ateng pen nang approval si pini Karbi Anglong pen West Karbi Anglong pangrum pet pen suri ke thomra pharo phora troxy kemra pho arong asara tum aphan pini appointment piponlo lapen non kiwang je arni arong tin tami village court ahong pharla kikim je aphanta bor ipon popusi CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen lamchak jipipon village court ke pine bisar kindar kanghu kechok ji pangri pangdon aron hei hui kabisar ji aphan kechengsi village court si ingsaipu
Ako dak un e pulo tangte district court si ingsai ponpo lapen thulote dakta un e pulo tangte high court kalite supreme court si pale poputa CM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pherangkia thengno thanpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Council long depen Mikilis District Council plus Hot Banke United Mikilis District Council and North Kachel District La Sofia Banke 1954 and Inkan Pala Sohot Customary Court Mate Village Council La So Katiarji Ajar Kong Karbiano Autonomous Council Aphan isi Arondo La So Teng Pensi Bangbong Pensi Nilitum non kedobom nilitum atim juga damtang ningkan ke thoma prang pen nilitum kabori bori pen nilitum Karbi Autonomous Council along EC resolution NC customary court mate village council laso kapechunji aphan nilitum isia committee seng laso committee report ateng pen nilitum ko session along report session long papers pen si chuperaisi Gono pan low PC Gono pen nilitum pan esen ng PC approval ng PC notification lang det pen api Karbi Anglong la pen West Karbi Anglong pangrum pet pen suri ke thomra haro forwa troxikera ho arong astara tumhan pini customary court la soka TRG aphan itu appointment letter pini Lasi kebang jiaran ni anke nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen face wise je customary court kachingwa yadi malong hong pharla nilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem ponje phanetum body ponpo laso phie banke village development council phala banke development apartment kaching thura mo sayang denge claim ponji isi a council bang laso banke bisar kidar kechok che phan pangri pangdon kechok che umbanjong sipine dokok pulongte Karbi to nimro komateng pen kur hijan ke tumke chu pangri ongle la sonjong si mane ke dokok pulongte jonghu pen chenglok la lok pulongte village ko tumsi la ke bisar kidar po rongat sora ko pen si ko hudak une pulongte district judicial district court daksi bang district court yong si unedet pulong te hadak rayon e pulong te itu mangke judicial court pipe itu mangke direct high court kalite supreme court si itu kola sobangke pithuji lasi village court kiun ana hormuke village court claim po perai po la sofia dak rayon e pulong te district court Karbi lochar lia song atumpen dong mukak along leadership training amai ke padupon. Preni phaing korai siar ni dong mukak longkam teron auditorium hall along KSA Bokolia District Committee atumpen pater piponsi leadership training amai peduponsi mesen alam thiche thanchimun pon. Labang so amai along Central Committee pen Thompson rongpi lapen sumit timung atum sidami chetong dunpen. La an so se KSA kapang tangji aphan chethan ponsi mesen pen bang so amai pachun pon. Phuloni pen oroning tigathar Karbi Anglong News. District Committee along leadership training may si paman pa kasan sila kung kecheng pinihan bang kaya lagi pang kechok lo kecheng sigen tun biku District Committee pe na pancheng lo piniya bang kaya Bokajan District Committee la piniya bang kaya Bokolia District Committee la pini nitum jasemet pet decision kaya anpon pegawai sita pini nitum leadership training kacipiya bang kaya autonomous state pinihan da junjiri apasi autonomous state koso to ward ampensi autonomous state chapalong ni ma association kasang towards upon you so along the vacancy ni company leadership training bang chipil pen tuni ongdong a branch committee pen sitin Bokolia District Committee la sitin branch unit pen chitong pen an college unit pen chitong bundo da bang paro truck baramuni ke chitong ini jasmet pen itu mali sapo san ke johan compesita nitum thang central committee pen General President atau General Secretary, Vice President, Assistant General Secretary, kedua betul ini nak cipta dulu. Naik bangkai adi kerja sesuatu. Nanti nang itu non longkoan bag dolang leadership training di bidang.
Kacisi gitu. Nitum cisi kata yang kalau nitum Hamran District Committee pun Kacirong District Committee bahuni adim dalam. Nitumnya Longkor District Committee bang Longkor District Committee tu. Kecensi Central Committee lah dan Longkor District Committee. Amate hemprek ka farman phanang li Karbi Anglong solang dor non pilok. Kam pachin. Nitum KSA pen ini sistemnya laso hemprek cuncana pasti hemprek kacun. Ini agak ke ajak dengkloi pen macam sama orang pen setar ini hantar ke Karbi Charlie asal tumbang kritikali bantu hemprek farman bang ajak tu. Sepini sistemnya nitum laso hemprek kihang tuya pak. Utat kaca song tuya pansi ini non kit leadership training bang kamera. Kena so pilot ni nitum Karbi Anglong orang kan utat hemprek kaca song utat ke parti pansi leadership training.